kita buntutin Arista JP5, Arista Union. Arista Union JP5. Pasurinya nggak bisa dinyalain ya guys, berhubung penumpangnya lagi pada tidur.
Lagi. Yuk. Yuk. Tahu kayak. Menang tuh, oh. Asli. Yang mana, Pak? Inang tuh. Unit baru, ada yang baru, Jetbus 5 Karisma Premium menuju laut. Wah, tampilan perdana lintas selatan Siung Wanara. Mantap. Oke, bus Prima Jasa dengan logo Red Star. Atur nuhun Prima Jasa nyanak rombongan Jaro di Bali bade wi ka Banten.